Jo. Ningkan 6 athak lo alangli ke. Lake ilitum ako vangchin. Jo, ladak ke Duluni. Aphrang ke Umahatlangso mate Dungkeklangso pu. Alangli nangkachihumri jo pu la alangli anisarpi pusi pulo. Lalo, ladak ke Duluni ex MP arong. Lake. Ya, lang itha, insum imi. Monit atum akai. Tu ya mang theklong si. Ningkan 6 athak pik lo di. Siya. Lake. Oh, la, dak su. Thur, thur, thur. Ne thang vang dun ha? Na sing tung si vang. Hui, kom ha? Yo, la. La biscuit. Yo, nang. Thura na lo meneng li. Thura ke lo. Nang leng hem asapi. Alangli abang ke. Maha. Maha. Ko nang ong thu vang yo. Hano, hano. Hano, hano, nang ong thu vang pu yo, thu. Nama kafe. La pupu di kau tahu di. Ini ada ma? Nang ya? Son aphu kethom asarpi ke ilitum ar-o tanglo, lasi alangli sitame ningkan 6 athak unglo yo. Lasi nelitum nangchelang so un-e lapu kali, te kecho angtung si pu bread lapen ke ok vanpilo yo. Lasi kadokave. So, dak lapu tonpok lo. Lahelo tonpok lo sa ko, non mo ko. Tunglo, tunglo. Nang me chingpu pipi ko ma tunglo.